Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh tuˍ piˇ ve awˬ lawn. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ shu laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve le? Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ leh meuˇ ve tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw taˉ ve le? Chaw yaˇ ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te ve le? Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh g'a ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ? Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto maˍ laˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laꞈ ka chi hk'aˬ htaˆ taˍ cawˬ la ve le? Laꞈ ka tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le? Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai henˇ k'ai-a veuˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh yuˬ leh yawˇ htaꞈ shiˍ tawˆ-e ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh Oˉ koˆ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ hui yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu piˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ, laꞈ sha hpawˇ teˇ g'aˇ leh laꞈ mehˍ hpawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ keu piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ liꞈ bvuhꞈ nehˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpeh hk'aˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui kuˇ daꞈ leh, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ yuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh k'oˆ ve, Shu htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ga piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ awˬ paˇ lo laˬ leh, ci ve awˬ g'uiˬ yawˇ htaꞈ taw piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ-oꞈ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ e leh yawˇ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ paˇ lo huˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ e htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve yaˇ paˍ htaꞈ nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ, Nawˬ ve awˬ e htaꞈ nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ e htaꞈ shiˍ teh taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Nawˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ huiˉ maˬ suhˉ taˆ ve htaꞈ nawˬ htawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ kawˆ laˇ? Ngaˬ huiˉ maˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ leh g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ jawˇmawˇ te laˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, aˬ laˬ hk'e mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ te leh, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍriˍ hk'a gaˬ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ sheˬ leh, mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ mehˉ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍriˍ hk'e gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˆ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ ve lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ awˬ pon yoˬ. Oˇ kaˬ lo ci ve awˬ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve mvuhꞈ hk'u teˇ shiˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ mvuhꞈ teˇ maˬ htaꞈ yuˬ leh, ci ve awˬ g'uiˬ htaꞈ tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, lo taˍ htaꞈ chuˇ leh, yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ chiˇ dawꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, ci ve awˬ g'uiˬ htaꞈ chawꞈ dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te leh shaˉ cheˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ ve hpaꞈ kaˬ lehˬ, awˬ na te leh awˬ hawˉ lo hk'a gaˬ nyiˇ hkoˇ tzuhꞈ sheˬ ve yoˬ. Miˬ hiˆ leh haˉ pui teˇ hpaˍ htawˇ hkoˇ sheˬ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ hpaw sheˬ leh, suh taˍ ve Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ to k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, daꞈ kehˬ ve venˇ lo loꞈ-e leh, chaw laiˉ g'aˇ yawˇ hui htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈ poˍ leh yawˇ geh Yeˍsuˆ htaꞈ shaw chehˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui kawˆ jaˇ leh, Chi hpaˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo a ciˉ vuiˇ kuiˬ lo yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htawˇ chehˇ leh nyi taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Yeˍsuˆ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la htaˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, yawˇ htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, Yoˇsehꞈ meh ve paw sha paˍ teˇ g'aˇ laˬ leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh k'ai leh, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yoˇsehꞈ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ kehˬ ve hpa hpu htaꞈ htiˆ sheˬ leh, haˉ pui htawˆ taˍ ve yawˇ ve tuˍ hpfuh awˬ suhˉ hk'aw keu taˍ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh awˬ hk'oˆ meuˇ lo uiˍ jaˇ ve haˉ pui shiˍ hpfuhˆ tsuhˇ taˉ leh k'oꞈ e ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo te leh Yeˍsuˆ geh hk'a geh laˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, tuˍ hpfuh htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ hk'aˬ hk'e te teh taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui k'oꞈ e leh sha hawˉ teˇ hpaˍ leh naˍ ma hawˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca gu taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'aˇ jehˇ ve yoˬ. Pawehˇ te tuˬ gu taˍ ve awˬ nyi peuˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi htaˇ, paw hkuˇ lonˉ hui leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh hpawnˬ k'ai leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, heˍ puiˉ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ teꞈ chehˇ htaˇ shehˆ nyi gaˬ k'o, ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca hk'awˇ yuˬ leh, yawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ tehꞈ, chaw chi ma ve htaꞈ maˇ g'a ca k'oˆ piˇ tuˬ, shehˆ nyi hk'a gaˬ tuˍ hpfuh oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ tawˇ piˇ-oˆ. Maˇ heˆ k'o, awˉ lawˉ heˍ ve aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ heˍ ve lehˬ, leuˉ leh jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, nawˬ hui geh shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. K'ai leh nawˬ hui te g'a ve hk'e hk'a dehꞈ te leh shaw tcuh taˍ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'ai leh tuˍ hpfuh htaꞈ shu hpaw maˇ g'a tuˬ, haˉ pui shiˍ htaꞈ yiˉ tcuhˉ sheˬ leh, shaw shehˍ hpaˇ hui htaꞈ shaw tcuh taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la sheˍ aˬ laˬ hk'e 1000 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ Daˍviˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn chi hk'e k'oˆ taˉ ve yoˬ. Yawˇ ve hkui sheh laꞈ sheh htaꞈ sho cuˇ htaꞈ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˇ daꞈ leh pehˬ daꞈ ve, yawˇ ve nyi kuˇ paˇ lo gehˇ juˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, chaw haiˬ geh teˇ geh yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ ve leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn leh, paw sha ve tuˍ hpfuh awˬ hk'aw yawˇ g'a tuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le biˇ la hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ leuˇ k'ai ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ cawˬ. Yawˇ te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a shiˍ taˉ ve hk'e, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu piˇ shehˍ hpaˇ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ suh ve teˇ yanˇ, anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, Chaw chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hkanˍ pfuhˇ tuˬ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ baˬ taˉ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ, Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'oˆ lo teh taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ htaꞈ hkanˍ pfuhˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ leh, yawˇ geh chehˇ tcuh maˇ hpehꞈ. Teˇ hkui teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ shu jawꞈ ve, shu ciˇ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu piˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve leh, Awˬ pa G'uiˬsha baˬ taˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ tan yawˇ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2, kaˉ naˉ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, suhˉ kuiˉ dawˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ g'a hkanˍ htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ suh baˬ taˉ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a teꞈ chehˇ tuˬ, yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui na-e la peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, A pa-oˬ, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ venˇbaˆ hpehˇ piˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve chaw le tehꞈ k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu piˇ ve chaw, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve chaw leh, yawˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, yawˇ hui lehˬ ciˍ yaˍ leh suh keunˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ hui teˇ hpaˍ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ maˇ hpehˇ g'a ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yaꞈ yeunˉ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ htaˇ, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ci ve awˬ g'uiˬ htaꞈ chawꞈ dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te leh shaˉ cheˆ htaˇ, bon yehˬ lonˉ ve hpaꞈ kaˬ lehˬ, awˬ na lo te leh awˬ hawˉ lo hk'a gaˬ nyiˇ hkoˇ tzuhꞈ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpaꞈ kaˬ chi awˬ lawn awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ laˇ. Hpaꞈ kaˬ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hpaꞈ kaˬ chi lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, venˇbaˆ lehˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ ve yoˬ. Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ htaˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Aˉ po k'o bon yehˬ te tuˬ htawˇ tawˇ piˇ ve yoˬ. Aˉ po k'o bon yehˬ chi lehˬ, daꞈ kehˬ ve bawehˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve bawehˇ nyiˇ bawehˇ awˬ kaˍ lo hpaꞈ kaˬ tawˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ lonˉ te htaˇ htawˇ, daꞈ kehˬ ve bawehˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve bawehˇ nyiˇ bawehˇ te leh, awˬ kaˍ lo hpaꞈ kaˬ tawˍ taˍ ve yoˬ. Hpaꞈ kaˬ chi lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo venˇbaˆ tawˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ, chaw yaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaꞈ kaˬ chi ve tzuhꞈ k'ai tuˬ, G'uiˬsha te ve maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo shaˉ cheˆ htaˇ, bon yehˬ lonˉ ve hpaꞈ kaˬ awˬ na te leh awˬ hawˉ lo hk'a gaˬ nyiˇ hkuˇ tzuhꞈ sheˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yuˬ baˬ tzuhꞈ baˬ peuˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le hteˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a leh, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ Yeˍsuˆ te laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh chehˇ htaˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ te leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ sheˍ leh, mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ mehˉ k'ai ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ shaˉ cheˆ ve teˇ yanˇ, miˬ teˇ hpaˍ hiˆ leh haˉ pui teˇ hpaˍ htawˇ hkuˇ sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo shaˉ cheˆ htaˇ, suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ suh leh awˬ heˆ chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ nawˬ mawˬ jaw kaˇ jaw laˇ? Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ suh ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw miˬ hiˆ ve, haˉ pui hkuˇ k'ai ve leh mvuhˇ nyi mehˉ k'ai ve le? Awˬ heˆ chi lehˬ, Yeˍsuˆ a shu hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ leh, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma sha hpaˍ laˬ htaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ shaˉ cheˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve leh, kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Chaw chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo paw hkuˇ leh Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ nyi sheˍ. Yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, heˍ puiˉ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ teꞈ chehˇ htaˇ, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ teꞈ chehˇ htaˇ k'oˆ taˉ ve tawˇ chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e g'a te suh tuˬ ve leh, hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ ve k'o, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ lawn awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ taˉ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn chi lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ leh chaw maˇ maˇ htaꞈ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ piˇ taˉ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la biˇ la ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn leh chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh shiˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ. Chaw haiˬ chi hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ lawn k'oˆ ve lehˬ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ co-e htaˇ, chaw yaˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ tanˇ la ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ yuˬ leh g'a tuˉ tanˇ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ leh hkeu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ hpfuhˇ shehˍ hpaˇ daꞈ kehˬ leh venˇbaˆ maˇ cawˬ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to teˇ pawˆ ceh tiˉ tanˇ ve kaꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ lawꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ ponˬ tuˬ yawˬ ehˉ g'a suh ve hk'e, Yeˍsuˆ htawˇ venˇbaˆ yaˇ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ tanˇ leh g'a suh ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Suhˉ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui na-e la peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a. Awˬ nu ve chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Yawˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui suhˉ taˆ ve htaꞈ nawˬ htawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ maˇ kawˆ laˇ. Ngaˬ huiˉ maˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ te yaꞈ ve pa taw, hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ leh g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hk'awˇ chi hpaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, haiˬ jaˇ ve chaw leh venˇbaˆ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, chaw hk'awˇ leh Yeˍsuˆ hk'a shuˍ ciˍ yanˍ ve chi htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ leh g'a suh cawˇ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ tuˬ te maˇ g'a ve hk'e, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ co ha suh ve htaꞈ ponˬ tuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ga daꞈ maˇ g'a. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ga laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve, awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh g'a hpaˆ daꞈ k'ai peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ baˬ taˉ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te g'a jaˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ g'a-oˬ hehˉ tehꞈ taˇ dawˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ yonˍ sheˍ ve law k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ jawˇmawˇ te laˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hk'awˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ yonˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ jawˇmawˇ te laˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ yaw ve tawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ lonˉ te leh teˇ pawˆ k'awꞈ uˉ peunˍ la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ htawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, chaw yaˇ te ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ lo gaˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ awˬ pon yehˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ meh ve paw sha paˍ teˇ g'aˇ laˬ leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh k'ai leh, Yeˍsuˆ awˬ to htaꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ htawˇ yawˇ lawˬ ve hk'e yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yoˇsehꞈ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ yuˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ kehˬ ve hpa hpu htaꞈ htiˆ sheˍ leh, haˉ pui htawˆ taˍ ve yawˇ ve tuˍ hpfuh awˬ suhˉ hk'aw keu taˍ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh awˬ hk'oˆ meuˇ lo uiˍ jaˇ ve haˉ pui shiˍ hpfuhˆ tsuhˇ taˉ leh k'oꞈ e ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tuˍ hpfuh chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'o, Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tuˍ hpfuh htaꞈ loˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ leh, Yoˇsehꞈ yawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon daꞈ jaˇ ve hpa hpu yuˬ htiˆ leh, daꞈ jaˇ ve tuˍ hpfuh awˬ suhˉ hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ tuˍ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le? Nawˬ mawˬ leh shiˍ chehˇ-aw laˇ? Yoˇsehꞈ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ te piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ awˬ pon yehˇ cawˇ, Yeˍsuˆ awˬ pon te piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Neˇhaiˬ lehˬ, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh Hpaˍriˍsehˇ leh jawˇmawˇ Piˉlaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ keu piˇ leh, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ. Chaw htaꞈ nyi ma zuhˆ leh tiˇ pehˍ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ geh lo laˬ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Neˇhaiˬ lehˬ hk'aw yuˬ tuˬ, te luˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Neˇhaiˬ lehˬ, chaw yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh maˇ yonˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, anˇ tuˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ te ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ yawˇ a shu hpehꞈ ve awˬ lawn hteˇ lehˬ hto piˇ maˍ piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui maˇ g'a yonˍ tuˬ, neˇhaiˬ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ chaw, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh jawˇmawˇ Piˉlaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ maˇ g'a yonˍ leh maˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ te piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ yonˍ ve awˬ hk'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te tcuh leh, laiˉ ceuˬ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, neˇ haiˬ yawˇ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ tawˍ tsuhˇ ve htaꞈ te ve awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ, Kaˇlaˇ hpu ve G'uiˬsha ceh yoˬ. Yawˇ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ htawˇ, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ ceh dawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a shuˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ mawˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve leh maˇ yonˍ ve chaw htawˇ, naˬ puiˉ gawˬ puiˉ leh suh mawˬ tehꞈ laiˉ ceuˬ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ tcuh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ htawˇ neˇ haiˬ yehˇ chehˇ ve chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Neˇ haiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ tawˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo paw hkuˇ leh Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ve tuˍ hpfuh htaꞈ shaw tuˬ, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh ca lawˬ htaˇ, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, Nawˬ hui geh shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. K'ai leh nawˬ hui te g'a ve hk'e hk'a dehꞈ te leh shaw tcuh taˍ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'ai leh tuˍ hpfuh htaꞈ shu hpaw maˇ g'a tuˬ, haˉ pui shiˍ htaꞈ yinˉ tcuhˉ sheˬ leh, shaw shehˍ hpaˇ hui htaꞈ shaw tcuh taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, Shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yawˇ maˇ g'a k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ yawˇ hui htaꞈ yehˇ leh, shu hpaw maˇ g'a tuˬ te tcuh leh, haˉ pui shiˍ lonˉ htaꞈ yinˉ tcuhˉ leh shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaw tcuh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'o, Yeˍsuˆ lehˬ teꞈ tu la leh tawˆ la maˇ gaˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ leh yawˇ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ chaw yaˇ maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ, ca tawˍ taˍ leh te luˬ maˇ g'a. Yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la peuˬ ve yoˬ.